Hallihallo, hier spricht der neue Ranch-Besitzer, John Marston, Jim Milton. Das da ist meine nice geile Hütte, schaut sie euch an, ey. So ein fettes Grundstück, ey. Gehört alles uns, mit so einem nicen Haus. Ich bin immer noch begeistert. Aber jetzt erstmal nach Anke schauen. Da liegt er natürlich. Oh, Pferd, es ist nur Anke, keine Sorge. Auch wenn er wahrscheinlich über den ganzen Globus nach Alkohol stinkt, aber egal. Just one time I hope to find you working. Just once. Do you believe in reincarnation, John Marston? No. Well, I hope and pray to whatever is out there that I get to come back as a youngin. So that when you're old and facing death, I can be some two-penny slave driver that comes along and hastens your journey into the grave. This is a fatal condition I got. And I'll give you another fatal condition. We don't get on with things around here, and we'll all starve. Get on with what? Farming, ranching, planting something. The only thing that this land's good for is grazing. Grazing? Yeah, so cows, sheep, goats. Now, goats is easy, but they taste awful. I don't like goats. And cows, I've seen enough cows. Yeah, sheep then. But any livestock, you're gonna need a barn. Barn will take three of us 6 months to build. Oh, you don't build a barn, dumbass. What do you think this is, 1785? You buy one pre-cut just like the house. This is the industrial age. The lumber fellers all have them. That guy makes me hate the modern world. Oh, come on. I'll deal with him. Okay. Gegen eine kleine Scheune und Tiere habe ich nichts einzuwenden. Wir haben riesig. Und guckt euch das mal an. Wo der Zaun da hinten ganz lang geht, das ist alles, was ihr hier seht, gehört zu unserem Grundstück. Das ist einfach so groß. Beaches Hope hieß es, glaube ich, ne? Einfach so ein nasses Grundstück. Und natürlich, hier können wir gerne Pferde, Schafe, Kühe. Laber mich nicht voll. Nutzloses Stück. Bisschen Getreide anbauen, ein paar Hühnis, irgendwie sowas, auf jeden. Was soll das denn hier bitte? Der Zaun ist kaputt. Feier ich. Oh, I can't let you do that, John. Let's get robbed again? Oh, no. You need someone with some sense to negotiate. And some charm wouldn't hurt neither. And that's you, is it? With your famous way with people? Ah, you're in enough debt as it is. I got to help you all I can. It's my debt. I'll handle it. Yeah, but if they foreclose on the debt, I'll lose my home. And I do so like it there. You like it too much. You're far too comfortable. Ah, yeah. You ain't even got furniture. Anke, du bist ein fauler Sack. Das kannst du auch nicht abstreiten, ey. Was macht er da schon wieder, der dämliche alte Mann? Aber immerhin besser als Reverend. Ah, hier sind wir schon wieder. Freundchen, ich habe mein Haus gebaut. Jetzt hätte ich gerne noch eine Scheune, Chef. Mann, wir können uns wieder im Affenzahn bewegen hier anscheinend. So ein schönes Pferd. So. Ah, warum ist Uncle dabei? Schande grande. And how are we? How's little Emily? Emily. I'm sorry, how are you? Geht mir ganz gut. We need a barn. A barn? Of course you do. All them potatoes. We're gonna farm livestock. What's wrong with you? How many scar-faced loons you got coming in here buying pre-cut homes? Here, what you think? Have a look. Maybe that one. Well, an excellent choice. We have a couple already cut and in stock. I'll have it sent to you in Blackwater. I'm down at Beecher's Hope. Oh, I'm sorry. Of course, this is my wife, Jerry. You see, she's but it's great seeing you again, Al. Yeah, and it's you, been sir. A pleasure as always. Great pleasure. Love your work. Of course. How are we going to pay for this? Same way we pay for everything. I just wish I could help you, sir. You've been a good customer and I like you, and David Geddes likes you. But this man is very annoying. Can you just give me a few days? Of course. I really enjoy begging and watching you make a fool of yourself. John!
Hey! Is that Sadie Adler? Hey. John, how are you? Well, hello, Uncle. Nice to see you. Oh, and you too. Oh, shut up, you old creep. Listen, Sadie, you got any work? I'm kind of desperate. Work? How desperate? I need money. A bunch of money. My debt's climbing and I'm... You up for a fight? Is it legal? Well, it's very legal, but it's also pretty dangerous. With you, it'll be fine, but I wouldn't do it on my own. I ain't got much choice. All right, then. Come on. Look after him, Sadie. He's a delicate flower underneath. Tell the bank... Uncle is a kussischner Guy. And get a crew to help with that barn. Genau, also die machen schön die Scheune fertig. Wir müssen Money auftreiben. Ich habe mir eh schon gefragt, wie wir das ganze Geld eintreiben sollen. Wir brauchen ja richtig viel Money für die Bank, ne? Also Sadie, dein neues Pferd scheint ja nicht sehr schnell zu sein, ey. Ob wir jetzt einfach so von Woche zu Woche die Schulden abtragen und zur Bank bringen müssen, weiß ich nicht. Mal gucken, ja. By all means, continue. An encyclopedia salesman was up there, on the property. Couldn't find the rancher, but saw a Mexican-looking feller hanging around. Now, Ramon Cortez is round those parts, split up from his gang and stuck in West Elizabeth. It's gotta be... Das gute alte West Elizabeth. Das kennen wir doch. We're gonna get to him first. Hier holen wir ihn uns. Sack ein bisschen Money ein. Hey, so who is this bounty? Ramon Cortez. He's with the Del Lobo gang. Del Lobos? Yeah. You head back down to where we was, New Austin, you're bound to run into them. Okay. Oh, I ran into them. Mostly Mexicans? Some of them. But some is Californios. And some are regular Americans, too. They're a misfit bunch. Okay. Just like we were. And they're friendly. Real friendly. Oh, yeah. Ugh, it's a bad situation down there. Burnings, killings, you name it. I know something of that. And not much law except the Sheriff of Tumbleweed. He's making a hell of a go of it, but there ain't much there to hold back the chaos. Ach, die schöne alte Gegend mit den ganzen Bäumen hier. Ich mag sie gerne. He needs all the help he can get. Maybe drop in on him sometime. You know, I had some trouble of my own. That gang you was talking about, was they the Skinner Brothers? That's them. They ain't die scheiß Skinner Brothers, die blöden Hunde. What I heard about them. Got hold of this feller I'd hired. Oh. Shit. Oh, he didn't die well. I'm sorry, John. We fought back. Blöder Hund. We was too slow was all. I wish we'd done better for him. I'm sure you did the best you could. I've heard, well, the kinds of things they do to men. Unspeakable things. I hope that's the last you see of them. Me too. But if not, I mean to be ready. Yeah. That is wise. Dann knallen wir die Giddy ab, die scheiß Genasse. I built my ranch house. Good for you. Did you make it out of straw bales? No. It's one of them pre-cut ones. Me and Charles put it up. And Uncle watched and barked the odd order at us. Uncle is echt der schlimmste Typ, ey. Real good and sturdy. Woo! John Marston's got his own house. Ach, guck mal, die Hütte kennen wir doch. Da haben wir mal... Ramon Cortez, you better be here. Für Strauß haben wir hier mal dem Polen Geld abgeknüpft und seinen Schmuck und so. Das war hier in der Hütte. Ich mach Bahn, okay. Zack. Ramon Cortez! Mal lieber die Knarren ausrüsten. Come for you. Come calmly and no das hat er doch. Oh Gott. Hab mich ja wirklich erschrocken. You got him? I think so. He just tried to kill me. That's about right. Yeah, that's him. Come on.
Let's get him to the sheriff. Come on, Ramon. Let's go for a ride. We're going to Rhodes. Seh, die kenne ich keine Gnade, ne? Now. Einfach richtig mit dem Gewehr in die Fresse gehauen, ne? Heilige. Gold, my men are meeting me at Dewberry Creek. Take me there. I'll be you good. Nein, machen wir nicht. Better than any bounty. Oh, shut up. Nach Rhodes mussten wir ganz, heilige. This place still gives me the creeps. Hit your horse up here. Easy. Das von der Natur her sieht ja so ähnlich aus wie unsere neue Heimat, ne? Ist das hier roter Sand und kein gelber Sand? Achso, er liegt auf deinem Pferd, okay. I'll give you $100 to kill that bitch. Ach, halt's Maul. 100! 300 for her head. Nö. Be quiet. Mr. Sheriff? Mr. Sheriff, we got Ramon Cortez. Cortez? Sure did. Well done, how? Found him hiding in a pile of shit. That's about right. How you doing, Ramon? Oh, just fine, mister. Hey, how much you want? How much any of you want? I'll give $2,000 in gold to whichever one of you sets me free. I'm afraid it's a bit late for that, Ramon. You've been a real bad boy. Me and my boys are gonna ride you into Saint Denis and watch them hang you. Okay, okay, if you think so, mister. Oh, I know so, Ramon. Take a seat. Help me guard them till my boys arrive and we can get them out of here. Sure. Spent years cleaning up this town. Last thing I need is fools like this thinking they can take us back to the bad old days. Well, you did a good job. Sheriff Thomas, we want our friend back. You have about 10 seconds, Sheriff Thomas, before we kill all of you fools. One. Don't be a dumb bastard. Two. This is a good town now. Three. Let him have it, boys. Ich hab doch geahnt, dass das noch Probleme gibt hier. Hallo. Run these cowards out of town. Scheiße. Naja, war ja klar, dass da noch. Da wir hier noch aufpassen sollten, die ganze Zeit. Was ist einer von uns? Sadie! Okay. Einer ist da. Einer ist da. Was war das? Wo war er? Come on! The jail! The jail! They blew my jail apart! He's gone! He's gone! Well, we brought him in.
Now pay us what's owed. He ain't here now, madam. I don't get paid unless he makes it to Saint Denis. You want to get shot today as well as rob, mister? Are you threatening me? Why would we bother threatening you? Get him back and I'll get your money. And another $50 besides. $100. $75. I can't go higher. Done. Let's go, Jim Milton. Mann. Alle zu inkompetent und wir müssen den ganzen Scheiß wieder regeln. Immerhin gibt's extra Money, das können wir auch ganz gut gebrauchen. 300 Money haben wir im Moment, okay. Warte. Ich geh mal beiseite, wir wollen hier... Wir brauchen ja Money und alles, was wir bekommen können, ne? Wir müssen sehr viele Schulden abbezahlen. Der hier noch und dann der rechts. Waiting all that time in that Jim Crack jailhouse? Yeah, yes we were. Mein Pferd läuft weg. The sheriff's done a lot to bring roads into line since the time of the Greys and Braithwaite's, but clearly he ain't done enough. So you think we can trust him? Ich kann's auch gerade nicht zu mir rufen, weil die reden. Alter Pferd, bleib jetzt stehen! If we come back with Cortez, hallo! Oh, das hat mich wieder ein kleines bisschen wütend gemacht. Sadie, willst du mich verarschen? We'll take $200 from a sheriff who might be crooked himself to go get a bounty. But we won't take $2,000 from an outlaw just to let him go. If that kind of offer is tempting to you, then go right ahead. But not when you're on one of my jobs. Nein, wir sind ganz nette Leute, die nur legale Geschäfte machen, ne? Obwohl 2000 Moneten schon ganz okay gewesen wären. Ne? Sure. No. I don't know. Usually, if I got into who deserved what, second guessed every poster, I'd tear out all my hair before I put a rope on anyone. If the price is high enough, you got to trust there's a reason they said it. Na gut, Sadie. I hope that rationale works out for all of us. Wo müssen wir noch ganz hin? Es wird auch wieder dunkel, das ist auch shit. Immerhin kennen wir die Gegend. Finde ich ja ganz schön, in der alten Gegend wieder zu sein, muss ich ganz ehrlich sagen. Auch wenn Rhodes hier jetzt nicht meine Lieblingsgegend war, sondern eher so der Norden da. Oder so Strawberry und die ganze Ecke da mit dem ganzen Wald und so, das ist meine Lieblingsgegend eigentlich. War trotzdem schön, im alten Gebiet zu sein. Wo wir damals noch mit Arthur lang geritten sind. Und die Bösen... gerechte Strafe. Ich vergesse, was ich sagen wollte. Eine gerechte Strafe zugeführt haben, wollte ich glaube ich sagen. Und das machen wir jetzt wieder. Wo ist leider ohne Arthur? Okay. Machen wir. Wenn ich weiterreiten darf, natürlich nur. Sonst geht das nicht. Hier so rechts hoch, Sadie bestimmt, ne? Ja, check. Dann wollen wir die Knechts mal abknallen. Up here. Come on. I think there's an old water mill by the creek bed. Ja, das stimmt. Hier habe ich schon mal legendäre Tiere gejagt. We need to take a good look at them before we do anything. Legendäre Tiere. Wir müssen mal gucken, ob irgendwo noch legendäre Tiere und Fische sind, die wir die wir noch uns gönnen müssen. Let's go, girl. Come on. Ach, jetzt soll ich vom Pferd steigen. They must be camping down there. Why are they hanging around? Probably waiting for a boat. There's supposed to be a storm coming through, so maybe that's delayed them. Perhaps. So what do we do now? I'm gonna go get them. You. Me. You just cover me. I ain't getting you killed out there.
But it's okay for you? I want to die. And besides, those bastards don't look that tough. They look asleep as far as I can tell. I'm gonna go. You sure about this? Just don't seem right. This is my show, John Marston. Do as you're goddamn told. And shoot well. Wir werden uns bemühen. Ich hätte Cortez gerade erschießen können, aber das sollten wir ja gar nicht. Komm, weg mit euch. Seht ihr, ich sehe da keine mehr. Da. War das gut, Sadie? Wo hast du noch einen? Da. Oh ja. Bin unterwegs. Runtergesprungen. Why, ey? Why? Wir machen sie alle weg. Ohne Gnade, wir können wieder nichts plündern, das ist eine Schande. Oh, da sind das viele. Okay, wir machen weiter. Arznei gönnen, bitte. Es war mir einfach egal, ob ich I gedrückt habe oder nicht. Es war mir einfach egal. Manchmal ist das nervig. Ich glaube, weil er nachgeladen hat gerade, ne? Ist ein bisschen safer, bitte. Ein bisschen safer wäre schon ganz okay. Mann. Jetzt nicht in den Schuss laufen, Sadie, bitte. Oh, das war das Pferd. Das tut mir leid. Das lief jetzt schon besser, aber wir haben Minus bekommen, weil wir das Pferd erschossen haben. Das ist natürlich unglücklich. Unglücklich gelaufen. Bin doch dabei, Sadie. Immer mit der Ruhe. Wo ist denn Cortez? Hat er sonst... Oh Gott. Abknallen sollen wir. Oh! Scheiße, bin ich blind? Ah, da. So, Cortez. Gut, vernünftig. Try anything clever, you're gonna get shot. Oh, hold your horses, chica. Get out of there. I said, get out of there. Easy, easy, girl. Oh, you gave up easy a long time ago. Hey, look out. There's more of them coming. Hey! Estoy aquí! Shut your goddamn mouth!
Was für ein Stress. Mann, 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 du. Das ist schon nicht so leicht mit den... mit den ganzen Gesetzlosen hier. Allerdings waren wir nun früher auch Gesetzlose. Das kann man ja nun nicht leugnen, ne? Jo. Das kannst du aber laut sagen, ey. Na, halt, Cortez. Ich schmeiß dich ja nochmal hin. Dann kümmere dich erstmal. Das hast du verdient, kleiner Drecksack. Nein. Obwohl. Aber eigentlich wollten wir dich aufheben, Chef. Auf ihr Pferd rauf. Jo. Auf Hera, okay. Hera. Ich plündere noch kurz hier zwei Leute. Ja, warte kurz, Sadie. Ich brauche das Geld, du weißt. Okay, einer reicht, komm. Jetzt aber echt, ja echt. Jetzt müssen wir langsam mal ein bisschen Money bekommen hier. Geht ja nicht. Ach, Sadie, jetzt komm doch einfach, bitte. Du bist echt die Langsamste. Ja, ich bin doch... also, ich bin schon längst dabei. Bestimmt. Provozier ihn lieber nicht, sonst kommen gleich noch irgendwelche bösen Malöre hier auf Tasch. Na komm, Sadie. Alter, der Hut ist ganz funny eigentlich. Vor allem für einen Rancher. Ach ja, why not? Can we all go now, Sadie? Das werden wir ja sehen. Lobos, Schmobos, Hobos, ey. Like a Hobo. Ach nö, jetzt nicht schon wieder da rumspacken, bitte, da hinten. What was you saying? I preferred it when you was offering money. Oh, you want money? Take my money. I got gold. Für 80.000 Gold. You was just saying you was gonna kill me. Oh, you let me go? I'll forget about all this. You see, Ramon, what we got here is a trust issue. Oh, I'm good for it. You're tied up on a horse, about to be taken to San Anita hang. You ain't good for anything. Listen, I swear. Of course, because all you can do is swear. But you're just saying anything you think might get you out of this. Ramon, so ist das nämlich. I trust you to pay me. I couldn't trust you not to kill me. Hell, I couldn't even trust you to kill me, if that's what we agreed. What the hell are you talking about? Get him down. The sheriff bin schon dabei. Big mistake. Real big mistake. Ach komm, halt einfach dein Maul. We got him, Sheriff. We got him. I knew you'd be back, Ramon. You just can't get enough of me. Put him in the wagon for me, would you? How's the jail? Needs to get fixed up since this nice man blew a hole in it. Me and the boys will ride him to Santa Anita right away this time. Come along, Cortez. Sheriff, before you go. I'll pay you when I deliver him. Plus $75. Exactly. Now, goodbye. Let's go, boys. I'll see you soon, amigos. Shut up. Thanks for this, John. You send my money to the bank for me? Of course. I'm supposed to be retired from this. This? For nothing. Just a simple arrest. Money for old rope. If you say so. See you around, partner. Ja, das war zwar ein bisschen stressiger als gedacht natürlich, ne, aber ein bisschen Money gemerkt, das ist doch gut.
Jetzt haben wir... Ach, das Geld wurde zur Bank gebracht. Ne, das war ganz gut. Dann wird der Kredit wahrscheinlich direkt abbezahlt. Das ist auch ganz gut. Unsere nice Bude. Und das ist dann unsere Scheune. Ist auch schon fertig. Sehr schön. Sehr schön. Aber wenn wir da jetzt hingehen, wird wahrscheinlich sofort die Uncle-Quest losgehen. Ne? Gucken wir nur mal so von hier. Und gucken dann in der nächsten Folge, was Uncle da in der Scheune zu suchen hat. Und gucken uns die Scheune ein bisschen an, natürlich. Ne? Also, bis dahin. Ciao, ciao.